Bapa mejuah-juah Moria si nikelengi kami, meriah ukurta jumpa ka kita i bas PA Morianta secara online enda. Arapken kami maka Kata Dibata si nipeseh kami tetap e jadi pergegeh nambahi kepentaren man banta kerinana. I bas wari enda si jadi bahan PA Morianta, ibuat i bas 2 Timotius 1 ayat 1 seh 7, bagenda Kata Dibata. Surat enda i bas aku nari Paulus si enggo ipilih Dibata jadi rasul Kristus. Aku isuruhNa pembarken kegeluhen si padanken guna ialoken i bas persadanta ras Kristus Yesus. Surat enda man Timotius, anakku si kukelengi. Dibata Bapa ras Kristus Yesus Tuhanta mereken lias ate, perkuah ate ras kemalemen ate man bandu. Bujur kukataken man Dibata, si kusembah alu tutus, bagi nini-niningku nai, bujur kukataken man Dibata, asum kuinget kam rusur i bas pertotonku, subuk suari bage pe berngi. Kuinget kuga pertangisndu, janah mesikel kal aku jumpa ras kam, gelah meriah kal min kuakap. Kuinget tutus atendu erkiniteken, bali ras kiniteken nini tudungndu Lois ras nandendu Enike. Tek aku, maka i bas kam pe lit kiniteken si bage. Erkiteken si e kupersingeti man bandu, gelah gara mulihken i bas kam pemere Dibata, si ialokenndu asum kutamaken tanku i babo takalndu. Sebab kesah si ibereken Dibata man banta, labo erbahanca gelah kita percikcik. Tapi kesahNa e ndemi kita alu kuasa, kekelengen, bage pe gelah ngasup kita engkuasai dirinta. Kekelengen ni Dibata, Moria si nikelengi kami kerinana. Cara nehken pengajaren si payo nandangi anak-anak. Adina sinen genduari i bas tengah-tengah kegeluhenta, rikut kegeluhen anak-anakta, situhuna situasi si niadapi anak-anakta bas paksa genduari enda berbeda dengan situasi si nihadapi kita mbarenda. Banci jadi mbarenda kita hidup hanya dengan televisi, dengan radio. Tapi genduari anak-anakta, dia hidup dengan game online, dengan satelit, dengan internet, si waktu mbarenda mungkin saja la sialami. Ertina ngatakensa bahwa i bas jaman genduari enda melala kal hal si banci mempengaruhi anak-anakta i tengah-tengah geluhna, baik dari game online, baik dari internet si itontonna setiap warina. Selaku nande, pasti kita metedeh mempunyai anak yang militan sama seperti Timotius. E maka bas wari enda, i bas bahan PA-nta enda, kita akan bersama-sama melihat apa yang dilakukan oleh Paulus sebagai bapa rohani man Timotius, terlebih kai si ilakoken Lois sebagai nini tudungna, rikut Eunike sebagai nandena. Kekelengen ni Dibata, Timotius i bas masa mudana enggo ipercayaken Paulus guna banci ngepkep perpulungen i Epesus. Saja erkiteken kiningudanna erbahanca melala ia ngadapi pergumulan. E makana kekelengen ni Dibata sebagai bapa rohani, Paulus nulisken suratna bas 2 Timotius enda sebagai surat pengembalaan, artina surat pribadi khusus man Timotius, guna mpegegehi Timotius i i bas pelayanenna i Epesus. Adi nina i jenda, "Aku isuruh Dibata pemberken kegeluhen, ialoken bas persadan ras Kristus Yesus. Surat enda man Timotius, anakku si kukelengi." Ertina dah kam, i je ibahan Paulus suatu kedekatan dengan Timotius sebagai anak rohanina. Dia mengerti, dia paham apa yang dialami Timotius di jemaat Epesus. E maka nina, "Kuangka kuga pertangisndu, metedeh kal aku jumpa ras kam." Tetapi dia terus menguatkan Timotius, sebab nina, "Kiniteken nini tudungndu ras nandendu tek aku lit i bas kam." Janah Kesah si ibereken Dibata man banta labo erbahanca kita jadi perjikjik. Artina kekelengen ni Dibata, kehadiran Paulus di tengah-tengah pergumulan Timotius, dia menguatkan Timotius, amin pe situhuna sekentisik nari Paulus menghadapi hukuman kematian. Kekelengen ni Dibata. Adina siidah, Timotius menjadi seorang pribadi yang luar biasa, tidak terlepas dari kai si ilakoken nini tudungna Lois, rikut nandena Eunike. Ertina kekelengen ni Dibata, Lois ras Eunike e ibarat tim si kompak nandangi sekalak anak Timotius si menghasilkan seorang anak muda yang militan yang dipilih oleh Tuhan. Lois sebagai nini tudungna, Eunike sebagai nandena, e menjadi tim yang kompak. Guna banci terus ngajari, guna banci terus mendampingi Timotius, si erbahanca Timotius menjadi seorang anak muda militan yang dipilih oleh Tuhan. Jadi kekelengen ni Dibata, alu bage banci siidah bahwa lit kepeken pengaruh, lingkungan orang terdekat mempengaruhi iman seseorang. Ertina dah kam banci siidah i jenda bahwa Lois ras Eunike e benar-benar mendidik Timotius akan firman Tuhan setiap harinya. E makana pesan Tuhan nandangi kita, segelah kita pe banci mpeseh Kata Dibata e man anak-anakta. Kata Dibata tak pernah ketinggalan zaman. Kalau tadi teknologi berubah zaman, semakin maju teknologi, semakin canggih akan permainan juga tontonan anak-anak. Tetapi adi Kata Dibata berubah juga zaman, situasi, firman Tuhan itu tidak pernah ketinggalan. Em si ilakoken Lois ras Eunike. Lois ini terus mengajari anakna Eunike. Eunike e terus ka mendampingi Timotius di dalam perkembanganna. Jadi kekelengen ni Dibata, banci siidah i jenda bahwa Eunike e sebagai ibu Timotius memang membesarkan Timotius menjadi anak yang taat, yang setia belajar akan kebenaran firman Tuhan. Uga akapndu kita selaku nande i bas paksa genduari enda? Lit denga nge akapndu waktunta guna mendampingi anak-anakta e untuk bisa menjadi seorang pribadi yang militan i tengah-tengah geluhna? Lit denga nge waktunta guna banci bercerita dengan anak-anakta, menceritakan akan cerita-cerita kehidupan si banci e iangkana, iantusina, janah e jadi suatu pergegeh nandangi ia. Atau i bas jamanta genduari enda, adina siidah dah kam Zaman modern enda, keuangan kita sudah semakin cukup sebenarnya. Apalagi kakapndu suami istri, banyak sekali kita yang bekerja. E makana anak-anakta sejak kecil banci siserahken pengawasenna man kalak si deban. Banci ka kita sebagai nande, sebagai ibu-ibu, banci kita enggo lebih sibuk untuk arisan, ya, atau berbicara, membeli, memikirkan barang-barang yang mewah. Kekelengen ni Dibata, Moria si nikelengi kami, kita e nande tengah-tengah jabu. Fungsi kita belum berubah, yaitu mendampingi anak-anak yang Tuhan titip di tengah-tengah kehidupan kita. Anak-anakta e merupakan harta yang paling berharga yang Allah percayakan bagi kita. Janah anak-anakta e banci menjadi suatu pribadi yang luar biasa. Adina setia kita, mulai danak-danak nari, kita mendampingi mereka, kita mengisi mereka dengan kasih, kita mengisi mereka dengan sikap, karakter yang baik di tengah-tengah kegeluhenna. Jadi dia akan menjadi pribadi yang terlebih dahulu sudah diisi oleh kebenaran firman Tuhan, diisi oleh kebenaran-kebenaran kehidupan enda. E maka kekelengen ni Dibata selaku nande, kerina kita e banci jadi sudah sangat sibuk pada zaman ini. Tetapi ingatlah bahwa anak kita sebenarnya sangat merindukan akan kedekatan dengan kita, sangat merindukan kita bisa cerita dengan mereka, sehingga gadget yang biasa menjadi temannya akan beralih menjadi kita jadi temanna. Adi gelgel idah kam, melala kal nande-nande, setia ia erban cerita man anak-anakna. Karena mungkin belum ada gadget. Tapi genduari enda segelah ola kita terganggu oleh aktivitasta, amin pe pandemi COVID-19 bagenda, kita memberikan gadget HP man anak-anakta, laptop man anak-anakta, guna jadi temanna. Jadi HP-lah, game-lah yang akan mengajari mereka, mengajari mereka sikap hidup. E maka banci terjadi anak-anakta bersikap kekerasan kalau saudaranya tidak melakukan apa yang dia inginkan, karena dia melihat dari game. Jadi kekelengen ni Dibata i bas wari enda, selaku nande, selaku Moria, kembalilah rangkul anak-anakta, gelah ola gadget temanna, tetapi kitalah temanna sebagai nandena. Kita ngajari ia pengajaren si payo, erpalasken Kata Dibata. Kita mbabai ia ku bas pengertin si payo, karena situasi sikap yang benar di dalam kehidupan enda, segelah ketika ia pagi dewasa, mereka menjadi pribadi-pribadi yang mandiri, pribadi-pribadi yang militan, sama seperti Timotius di dalam talenta mereka masing-masing. Amin.